Patatas. Goods. Repolyo. Goods. Carrot. Kangkong. Goods. Sibuyas. Goods. Kamatis. Goods. Perfect na naman. Sa una, patatas. Pangalawa, repolyo. Pangatlo, kangkong. Pang-apat, sibuyas. Pang-lima, kamatis. Perfect na naman. Apat kayo naka-perfect. Thank you, thank you. Tunturin. Goods. Pulang lupa. Goods. Paisan. Balagtas. Part sa Venezuela ba yun? Pwede ka mag-pass. Malinta. Pas. Palinta. Paisan. Goods. Paisan. Tapos na yung maisan eh. Pas. Doon tayo, balik tayo sa pangatlo. Malanday. Goods. Sila lang. Last. Pas. Last na yun, last na yun. Last na yun. Pas na. Yan na, okay. Okay na. Yung una, naku mo, punturin. Apat. Pangalawa, mo ng lupa, tama ka. Malanday. Pangatlo, malanday. Isa lang ang hindi ko nakuha. Pang-apat, maisan. Oo. Panguli, bignay. Ay, pignay. Pala. Jin, Goods, goods, Emperador, goods, Alfonso, goods, San Miguelite, Tanduay, goods. So, lahat na hulaan mo. Yung una, Jean. Pangalawa, Emperador. Pangatlo, Alfonso. Pang-apat, San Miguel. Panglima, Tanduay. Perfect. Thank you, thank you. So, lahat ako mo. So, una, Iloilo. Pangalawa, Bacolod. Pangatlo, Cebu. Pang-apat, Palawan. Panghuli, Mindoro. Perfect na naman. Thank you. Valenzuela City, Goods. Makati, Goods. Quezon, Goods. Mandaluyong, Goods. Balagtas, ano? Wait. Manila, hindi, meron na. City. Ba? Makati, ano yun, meron na Makati. Wait. Makati, Malate. Ito pa.
Wait. Kumain ka. Wait. City. Wala na, tapos. Hands up! Okay. Ano ko umuuna? Valenzuela. Pangalawa, Makati. Pangatlo, Quezon City. Pang-apat, Mandaluyong City. Hindi mo nawala na isa, Pasay City. Pas. Kabayo. Leon? Goods. Last. Aso? Goods. Perfect. So, lahat na kumo, una, kabayo. Pangalawa, elepante. Pangatlo, pusa. Pang-apat, leon. Pangwali, aso. Perfect again.